President wa tene Uhuru Kenyatta nĩwakũlya Akenya mavoye nthĩ ya Kenya na atongoi nĩ kana maũndũ nthĩ ya Kenya maĩle. Ĩngĩ Uhuru nĩwakũlya atongoi namo methĩwe mayĩthukĩĩsya wasya wa ene nthĩ na kwosa mavata moo ũndũ vaĩlĩte na ũito matekũmavalũkya. Ndeto ii aneenea kyathĩnĩ kya misa ya kũtũnga mũvea ya Bishop mweũ, mũtetheesya wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Meru, Bishop Jackson Murugara. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Sitaki kuongea sana siku hizi, mimi sio mtu ya kuongea mambo mingi. President ũthyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwakũlya Akenya o ũndũ ũmwe na Aklĩsto mavoye nthĩ ya Kenya, na mũno mũno atongoi nĩ kenda kũtwaĩĩsya ũtongoi ũndũ vaĩlĩte. Yangu ni kusema tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya, tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu. Bishop Jackson, we wish you the best. May you continue with the great work of spreading the gospel. But even as you heal souls, may you also help give this country direction. You must save souls, but if you have no lives, you will have lost those souls. So we must protect yale ambaye ni ya dunia hii, hata tukilinda maisha ambaye yatakuja. The two go hand in hand. And as I've always said, you as the church have a moral responsibility to ensure that our nation stays on the right path. Aineenea kyathĩnĩ kya misa ya kũtũnga mũvea ya Bishop mweũ mũtetheesya wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Meru, Bishop Jackson Murugara, Uhuru nĩwakũlya ĩngĩ atongoi namo mevundĩsye kwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ ũla matongoesye. Ndeto ii syake ionekana ta ũkwenda ũmwelekelya President wa oyu William Ruto. Lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. Nĩwamwendea ũla ũnatwae Bishop wa kanisa ũsu wa Katoleki Diocese ya Meru na ũkwĩthĩwa aithyũmũa wĩa mĩtũkĩ, Bishop Celesius Mugambi, maisha maseo mena mũuo. Aiweta kũthyũmũĩa wĩa kwĩ mũyo mũno nũndũ wĩa ũsu ũyĩthaa laisi. We yu kĩla wĩkaa nĩ kũsyaĩĩsya maũndũ ũndũ maendee TV-nĩ o athyũmũĩte. Bishop Celesius amefanya kazi mingi katika taifa hili letu la Kenya. Ametuhudumia na amewahudumia hapa Meru, na hata mimi amenihudumia. Na nimwambie, maisha ya kuwa mtu ambaye amestaafu ni mazuri sana. Na kuwa umestaafu bado ukiwa na nguvu, una responsibility, unaangalia wale wengine kwa TV tu, ukiwaangalia vile wanaendelea, kwa sababu wengine wanafikiria hii makazi ni rahisi. Kwa hivyo, incoming Bishop Jackson, Bishop now, soma kwa karibu hiyo miezi ambaye mtakuwa pamoja na Bishop Mugambi, kwa sababu hii si kazi rahisi. Wengine wanaiona tu, unaona mtu akitembea ati unaona ni mkubwa, unafikiria ukubwa ndio kazi. Ngoja utajionea. Nĩwamũtũngĩa mũvea mũnene mũũngamĩi wa ĩkanisa yĩĩ ya Katoleki nthĩ nima, Pope Francis, nũndũ wa kũendeea ũnengana mabishop aingĩ va nthĩ ya Kenya kũnenevya mũĩkĩĩo wa ĩkanisa yĩĩ, aimwendea kũvoa kwa mĩtũkĩ ĩtina wa kwĩtha ateiwe nesa kwa kavinda yu. Kumshukuru Baba Mtakatifu Pope Francis kwa sababu kwa muda wa miaka chache tumeona ametupatia mabishops kadhaa, kumaanisha ya kwamba yeye anatambua ya kwamba kanisa letu Katoliki linapanuka katika nchi yetu ya Kenya. Twasema pia twamwombea afya yake, azidi kujisikia nafuu na awe na nguvu ya kuendelea na kazi. Joseph Kĩthenge, ripoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.